Khulumma lamsogo phung kaham, joto nai tongnai Doordarshan Tripura ni bisingtwi luajijak chini Chokhleng pando jotono phung kaham tei lamsogo chini joto nai tongnai o jorao tini bo haino kubun salni hai khe norok phoning tei darak sirik chini guest bai koklam salai manai. Phiya tinini chini pandao hai khe bo Chokhleng pandao damsa jora romwi chwng bai kwrwngna bagwi hai khe bo norok bai gwdalna bagwi phai sokphaijak studio Tripura hasteni belai kheno rwchapmung okra no twinwi rwchabwi tongnai tei playback singer. Sana thangkhe Jadu College ni tabuk sikla chalani bisingo kwrak yapri thong twinwi swkangwi eba future no twinwi lam himwi tongo. Abo haino phai sokphaijak chini studio Anil Debbarma, norokni sinijak tei norokni khachuksa, dara no hwnkhe puilano phung kaham. Phung kaham. Aw, koklam to tini salainai, phiya chini Chokhleng panda khlaijakmani, tini no puila first time Jadu College batch no twinwi chwng talk show khlainani, hai khe ba rwchapmung plus tei koklam nini life journey twi salainani bwkhak thang tongo. Hwnkhe logi to phoning to tongnai no, abo chini phoning khainai rok to rwchapmung no kwbang kok request khainai. Hwnkhe phiya chini joto nai tongnai rok no koinai tini chwng basically rwchapmung hwnkhe Kokborok, chini Jadu College rwchapmung twinwi modernize khlaijak. Abo twi chwng khnalainani bwkhak thanglainai tini. Dara hwnkhe koklam to salainai kwbang kok no tini, tini life journey twi salainai ba tei chini lukurok bo sai manai. Tei norok bo tomung swngmung tong hwnkhe phoning twi bo swng manai, tamo rok swngna muchung phiya rwchapmung related wngna nangnai norokni swngmung. Dara hwnkhe puila ani khuktwi no swngmung thaisa thaini chengra chini. Do. Rwchapmungni hapharo gwdal laimani bisingo tini sek jora nwng to bisi kwdwngma romwi no samung tangwi tongo. Hai diba? Aboni bagwi tini o platform o. Hai diba? Hwnkha hwnkhe rwchapmung to rwchaplaio. Hai phano aboni bisingo nono je sotonwi tubunai rok saborok tong, abo kisa puila chengna muchungmani, nini khuktwi khnana muchungmani. Abo ang sai khna rwgwno puila ni simi. Aw. Jephuru ang class 2, 3 omo hai rok pori tongo. Aphuru ang simi no phiya bang radio rogo. Diboni 12ta ni simi 12:45 jora. Je Kokborokni program. Je panda. Jainok khang, jainok ya, o diboni je general ni program. Je o rwchapmung. Aro o chini je Jadu Kolija ba Tipra Bharat. A rwchapmung phaikhe aswk khna tokjago ang radio ganani kutulya. Abo khwnai bai gerao ang. Hwnkhe baksa chini dolrok, palrok, chini sak chalairok mwnwi ano. Mane burarokni rwchapmung khwnao hai khe. Aphuru rok simi ang khwnaui bwkhao inspire wngmani tei ko. Mane aphuru simi je swrwngwi phaimani ang hamjakmani bagwi. Hwnkhe aboni yagulo to twrwk twrwk salo tangsa ya tangsa tang ma rwchabo, ma rwchabo, ma henero, a rwchapmung rokno. Hwnkhe khlaite khlaite jephuru wngya phano tabukni bai 20 years wng khna, aphuru kwbangma borok rok sakha. Nwng radio rogo audition rwdi, kwbangma podre pod, omo hai sakha, hwnkhe ani bwkha teibo phan nachaio tai ko. Hwnkhe boni yagulo, jephuru Duski Luku Hamari Coaching Center, aro ang aro naikolwi tongphuru. Aphuru hwnkhe a jagani Donu Kolok hwnwi master, khoroksa je rwng phwrwngnai. Borok ano phan rwo. "Ei, nwng music college rogo swrwngwi paidi, nwng certificate rok nai paidi." Aboni sai swkang to khlaina tongo. Hwnkhe ani teibo phan mankha, ani to teibo rwngnani se samung, rwngnani se dorkar. Hwnkhe ang aro thangwi teibo phan mankha. Hwnkhe abono karwi rwchapmungo ano phan rwnai hwnkha hwnkhe je college o phaiyasani swkang, chini ani dadu kwlaio, Manik Debbarma bura kaka. Bo tabuk thwiyakho, wngle phano 100 bosor kakhana, tabuk thwiyakho. Bo bo ano phan rwkha. Hwnkhe tei kaisa ani yong kwlaio, Puniram Debbarma. Bo bo ano phan rwkha. Mane kokthai rokbo jora jora chubao. Omo hai rok eko tabuk sak jora yapri barogwi tongo, hwnkhe hostel o, college o phaima yagulo to. Chini sir Khetro Mohan Debbarma. Hwnkhe abono karwi teibo chini Sukhini madam song rok chwngno ano phan rwkha eko. Omoni bisingtwi tabuk sak jora omswk yapri wng tongjago ta. Aw, khoroksa phuning tongo, yachaknai rwgwna dara hwnkhe. Puila first call. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng pando. Phung kaham lamsogo. Phung kaham. Aw, do puila kisa sinimung malai khe belai chanai. O, ani bumung hwnkhe Atul Debbarma. Ang hwnkhe yang Khowai Telamura. Do, Hojak Para ta. Aw, do. Sini do tini studio phaijak. Nugui mankha na? Ang khub first rang le hata. Oh. Bono hwnkhe ang rwchapmung kisa o jaduni je khugo rwchaplaimani. Khugo o bwrwi bai je ani gari no phaidi dara hinwi rwchapmani no. Oh. Abono kisa rwchap khwnai rima khe khub ang bono hamjakno ta. Aw, aw, aw. Dara rwchapma ani, bahai. Ani gairingo phai, abo bo kaisa chini, abo khe sikla sikli rwchapmung tai ko. Aw. Tabuk hwnkhe tei o season wng tongkha bwla. Chwngbo yang wngkha bari o tongkhe tei kisti khai tongma ba. Hwnkhe abono khub o gano muitu wngo ta. Do, do, do. Do, tei mungsa swk swngmung to tong? Dara ni. Sumung hwnkhe dara no tabo gan kwtal kwtal khaiwi rwchabwi tabo chini Tiprasa ni bagwi tabo kha kwrwngwi mankha hwnkhe bang bono hamjago ta. Do, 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 do. Do, belai hambai hinkhe call khaiman bagwi. Hambai. Nwngno tini ni first call chini Chokhleng pandani. Acha, thik ase. Do, do, belai hambai call khaiman bagwi. Oh, dara rwchapmung to chenglainai, phiya nini twi phaijak rwchapmung swkang chengkha khe chawana hinma tongo. Panda bwtang, puila bwtang oba. Bini to request to ma rwchaplainai. Ani gairingo phaidi, abo to sikla sikla ni rwchapmung. Abo hai phano abo ma rwchapnai. Abo rwchapnai. Abo jat kolja bai rwchapjago abo bo. Onyo bai bo rwchapwi mano. Abo ka hamjaklaimani je gairingo tongwi abo sikla siklini kokthai bo nang khwnaro. Do, tabuk bo rwchapnai. Tabuk ang rwchapano. Uttoragini hino bono, chini je tabuk rwchaplai tongmani. Uttoragini oro tabuk baksa nai tongnai rok hinwi mano. O chini je sarendano karwi oro electronic instrument ba modern instrument tamo gini harka. Obono harmani ang rwchap paiwi nwng bai kok salaijak salaijak sai khwna rwano. Mon tamoni bagwi bono ang logi matwi. Aboni kaisa boni bo kok tongo. Hwnkhe tabuk Uttoragini bai chengra bono. Uttoragini na? Hwnkhe chini ani logi o tamnai octopad tei guitar tongo, tei sarenda tongo. G sharp. Babule. O amani dingra sempai. Ona. O bari o kaimani kumari sobai. O swkang puila no. Didi khe Agartala no khabai lobsawi hambai. Jadu, o jadu, o rangchakni jadu songbo. O khapang le kha tongthokmani. Chini le o hukumu chini mukumu rokno. Narak lainani bagwi phaidi bayarok phaidi. Jadu phaidi. O phaidi. Rangchakni jadu song phaidi. Khapang swrangwi phaidi. O sayale sakiti songbo. Agini o tongmung. O agini chamung. Siri sitini chini Tiprasani. O maini le kherbai tangwi chamani. Tabukbo tongkho chini. Jaduno o jadu, o kuchuk twi birnai toling bai tokha. Ani jaduni rwchapmung orono paikhe, jotono khulumbaikhe. Omo khe puilani rwchapmungni bisingtwi hambai khulumung yapharma. Khulumung yapharma. Hairok ta. Aw, asani ro khoroksa phuning tei khoroksa phaijak, yachaknai lini dara. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng Pando. Phung kaham dara nobo. Phung kaham. Dosa nini sakare kisa sinimung kisa. Ani para hinkhe Khowai Warrington ni Pijus sawi tongo dara. Do, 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 do. Pijus salbrum salbrum chini customer. Do belai hambai chini studio to phaijak saiman khana. Ang ka CTV sarok rijago dara sabo ka ang tok chumai wng thangkha. Acha, chongmai wng thangkha na. Chini Jadu Kolija rwchap kwrwng Dakoto Da Onil phai sokphaijak chini studio tini. Onil Debbarma phai sokphaijak. Chwng basically tini Jadu Kolija best no kwbang kuk rwchapmung norokni bagwi tubumani ta tini. Sagardi. Dara ang bini rwchapmung no hinkhai. Aw. O bwsak mai khaya, mai ban khaya himano khwnanani muchungo ba. Dara. Do. Abo kisa rwchap khwnai khe chao ta. Do, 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 sure, sure, sure. Abo do rwchapmano mle dara, hai da. Bwsak mai kaya, abo khe chini to thangnani, chanani, bebak chini huk. Hwnkhe Bwsago hwnkhe mai kayo, Choitoro huk sogo. Abo chini thwi bai gwdaljak. Chini je siri sitini abono, abo belai nangkukmani rwchapmungni kokthairok samung bai gwdaljak. Belai hambai hwnkhe. Hambai, hambai, dara hambai jo. Do, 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 hambai. Hambai. Dara hwnkhe thaising chwng kok kisa kwchalaijak tongo puila rwchaplaimani yagulo. Do, do. Abo hwnkhe thaising nwng paithak bo khe samani khe instrument tangwi thepakha hinwi se. Instrument kok kwrwngno naimani abo thepamani khe hai. Chini je folk song, abono chwng teibo upgrade khainani ba kuchugo tisanani hwnkhe national, international level o teibo kaham khlaina hwnkhe o electronic ba tabukni modern instrument abo logi o twi ma khlaio. Tanglai ma bang kaisa nwng swngya phano ang sathai khlaikha. Mumbai o ang sal kisa swkang no hinwi mano. Aro Bharat Ka Amrit Kalash, India's biggest folk singing reality show o thangphuru. Doordarshan bai khaijak. Abo, oro nang audition di thango. Hwnkhe oro audition o tikiwi nang aro ringjakmani. Mumbai o? Film City o. Buphuru hwnkhe, mano talsa rok do kebeng khna abo December 20 tarik. December 20 audition? Abo audition namo to teha swkang no. Hwnkhe ang aro je show khlaimani. Hwnkhe chini Bharat hakotorni joto hasteni no folk song upgrade wngjak. Borokni bagwi beatless tongmani, beat sara, tal sara tongmani. Mane alka rokni kok. Sidu sarenda bai ba bongni amo hai rok bai simi rwchap laimani flute rok bai. Hwnkhe tabuk borok abono tamo khaikha, o electronic instrument rok bai beat bai rwchabo. Aswk khe modify khaijak, develop khaijak. Hwnkhe aro chini Tripura simi se kuna besaro huijak chini o Jadu Kolija rok simi se. Hwnkhe ang aro khao kok saka. Omo hai nangnai. Borok bo abono sao, tabuk wngkha folk ni je folk fusion choli tongmani. Abono chini abono teibo sakthar tai kwlaio. Hwnkhe chwng obo to agio chwng tamo, tamo, tamo. Hwnkhe obo bai mang to chini rwchapmung pai thangnai abono. Chwng abono kuchugo twi sanani khe chwng teibo khlai thai. Agi o chini Tiprasa phano wngthung, jephang thung cherai bwsarok. Tabukni se 40 bosor swkang rok. Ri kannani 12-13 bosor nango. A jorao. A jorao. Ri kwrwi hain chwla phangda bwrwi phangda hain bahalai thangnai tongo. Hwnkhe tabuk le kintu bohokni kok hai se ri kano. A borokno borok, a bumungno bumung, a mwkhangno mwkhang, phiyaba borok simani bagwi upgrade khai wngphai. Amo tei ang uansuk kha tai. Thik, thik. Belai nangmani kok saka. Hingke je audition kok salai khe ba? Audition ni to kok salainai. Hai phano asani tei khoroksa phuning phaijak, yachak nai rwgwna da. Do, do, do. Phung kaham lamsugo chini Chokhleng Pandao. Hello. Au, phung kaham. Ang khe yang gidi bazar ni Madan Debbarma dra. Do, do. Tam kok rok sana muchung chini studio phaijak. Do. Ang khe ta, ang khe ta pura natok jak bai, ang khe bono tini hor khe ang tongthok jak ta. Do, do, nwng kok sana muchung kok bo sai manai, bo nini khorang khwnai tongo dara. Abono dara ni jadu kolija khe to sab khwna tongjago ang to. Hingke bono tini oro jot nugwi teibo tongthok jak ta. Aboni bagwi tongthokma bagwi nukya bo khatang kha, hingke hai bai call khaimani. Nukya khatang kha bo dara, bahai. Nukya bo. Abo to khatang khana, kaisa chini kokborok kok thai tongo. Hugo kaimani goria maitang bwkhao tongtwtwi khatang hwnma hai abo to nukya khe khatang nai. Ang bo khatang nukha. Kok teibo kwrwng khe teibo khna, teibo tongthok jak ta ang, aboni bagwi. Ang khe jadu kolija khe to jephano khna tongjakma ba ang khe aswk request to khailiya. Do, do. Je bo rwchapmano omo khnai tong sinai ta. Do, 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 do. Oh. Do, belai hambai hingke. Ao, do, do, do. Chini joto nai tongnai rok, norok screen o, keba TV screen o, kuna o khlai ni norok phone number rwjak nugwi mankha, norok mankhe norok bo dakti call khailai di, chini dara bai keba chini guest bai kok lam sanani hingke. Tei aboni karibo chini YouTube live chatting khlai tongnai rok koinai norok, rwchapmung tini to jadu kolija best ba, just line tangsa kisa kolok khe swi ridi, omo hai best no twi rwchap di hinwi nai description kisa khlaijak to tangnai bile dara hai na. Tei plus nongni mung, aboni yagulo nongni location hai khe ba kamini mung swi khe belai chanai. Tei khoroksa phuning phaijak dara, yachak mana lege nai. Phung kaham lamsugo Chokhleng Pando. Phung kaham. Au, phung kaham, kisa nini mung tei kamini mung kisa khwnai malai khe belai chanai puila. Ani mung hwnkhe Ratna. Au. Ang Borkathal Dugraini. Ang chini takhuk Anil no belai kheno hambai. Do. Ya phung jorao yapharo, tamni khe bo khoroksa. Hambai. Obo hai jora phano bo chini je siri sitini rwchapmungno bo twi tong. Ang bono belai kheno hambai ma rio. Hambai rio ta. Au, au. Mungsa swk swngmung rok tei tam ba, Ang bono, obono sana naimani, ang joto khwnamani. Au. Chini Kokborok je o Tipra Bharat dekha ba jeta jadu kolija hwnmani. Abo chini ragini chaite dal bwrwi je bwswk bo tongo. Amono thansa khaimani bagwi nai chini bo jeta Saregama hai swnam maya hinwi khwnamani. Abo bwswk kubui hwnwi ang bini thani tei khe khwnana muchungo. Hwnkhe tumung abono swnamwi mankha hwnkhe chini obono je tabukni je kwtal je tongmani tammung rok bai bo twlang manano hwnwi na hwnkhe bo saka kisa beat ni kok. Obo haino twlang maya kho hwnwi nai khwnama ta. Abo haini bagwi chwng tamo khlai tai tong. A jaga o je rwchapnai rokno, abo rokno chai tongna nang hwnwi ang kha kao ta. Ta o chai tong bini bongno abono ang bini thani koi ta. Hwnkhe ang bono swngnai, abo kok bo hai wngwi tong, tabuk tamni instrument bai ba tabukni je kwtal tamung rok bai twlangwi manya hwnwi. Da chai tok lai da tong. Hwnkhe ang khwnama khe Saregama rok swnam maya wng tong hinwi khwnao ta. O dal bwrwi tongmani bagwi nini Uttor Ragini, Dokhin Ragini, kwbangma tong mla tei kainwi kaitham tongo. Dola Ragini, o Duna rok hwnwi nai. Haini bagwi ta. Hwnkhe ang bini khuk twi khwnana muchungo ta. Hwnkhe ang bono belai kheno hambai ma rwo. Bo bo hai khaiwi teibo chwrairokno bo sotonwi tubthun chini o rwchapmung kwchamno tisanani bagwi ta. Do. Aswkno sao na hambai. Do, do. Belai hambai, nini nangkukjak kok swnghormani bagwi, Do, hambai. Dara mungsa se kok phirokmung tongnai ja, bahai. Hwnkhe bo swngmani to nwng buji khna bini question. Bo swngmani ang swrai swrai buji kha. Abo thasingni kokno kisa ma phai phimani hai. Do, do. Chwng chini jadu kolijano phwrwngmani. Age to chwng note sara. Ba note nangwi tongphano chwng abono siya. Bo jaga tamo wngwi tongkha. Hwnkhe chwng buino phwrwngnani thangkhai jadu le, hwnkhe jadu le hindi hwnkha khe abo le ri thango. Jadu le, hwnkhe nwng tabuk chini Tiprasa karwi phano. Bo chwng khwnai obas wng phano daiti manwi mano. Chwng hai kok saya o nini, jesa Ingres rok phang thung ba jesa phang thung. Hwnkhe borokno chwng phwrwngna khe bahai khe phwrwngnai ba bongno chwng note sara phwrwngwi maya. Chwng tabuk Bihari khoroksa phaikha. Ang jadu kolija swrwngna muchungo nwng abono. Hwnkhe chwng jadu le hwnma se bono nwng 4-5 bosor thang paigra bono phwrwng nangla. Hwnkhe chwng o note bai, sa o nango ba ma o nango, dha o nango, ni o nango. Hwnkhe chwng bono swino rihor mano. Nwng obo note khai tlang thani, gama, gama pada ni se hai khe bang khalai hwnkhe bo to swi khe bo harmonium bo gudi tamo sur jaga phai paio. Hwnkhe bo jadu kolijano chwng jeswk jora kolok ba 2 bosor, 3 bosor nangwi thangmano, phiyaba omo hwnkha khe 20 minute, 25 minute bang phwrwngwi rimano. Aboni bagwi chwng omono maro tubu. Chwng simi rwchapma ma baiya. Chwng chini no chwng buino ma phwrwngnai. Amo se main. Bo thaising swngmani hwnkha khe o, mane, dal bwrwi je rwchapmani samani, aboni bisingo thansa khlai, abo to, abono to thansa khlai maya do. Jotono alka alka. Dokhin ragini hwnkhe bobo note nang, abo se chwng ma naigranai. Uttor ragini bobo note nang. Uttor ragini je note nango, abo dokhin ragini nangya. Tabuk romwi hadi dokhin ragini. Gama pa nisa nisa. Gama pa nisa nisa ja kaisikon modo jano. Aro thango. Ei, haita. Hwnkhe nwng ajaka uttor ragini thango. Na, na. Aboni teisa alada note nango. Hwnkhe a note, dokhin ragini bobo note nang, uttor ragini bobo note nang, abo se part part khai ma karinai. Hai tei. A hisabe no rhythm wng bai sinai. Chwng abono chaitogwi tongo, abo joto lukuni phan nango, joto chubachu. Chubachu rang puisani chubachu ya, norokni hamjakmung tongkhe abo haino wngwi thangnai. Aw. Do, hwnkhe tabuk rwchapmung bwkhak thanglai sini. Thaising request khaijak tongmani hukni rwchapmung, tangsa rwchapjak o sikla sikli rokni bagwi. Hukni, ani garingo phaidi. A rwchapna swkang khoroksa phuning ya swngna. Do, do, do. Abo ready khaisuk dita. Phung kaham lamsugo. Phung kaham. Aw, phung kaham. Ang mung khe Ponjit Debbarma. Aw. Ithang kami, Ratanpur ni. Ratanpur. Do, bo tamo rok kok swngna muchung sini dagato da Anil ni rwchapmung bo mai khna muchung tei bo question rok khna muchung. Belai kheno hambai, chini borom gwnang rwchapkwrwng takhuk Anil no. Ani khani tai hamjakma tai paikhe hambai maro. Do o jorao chini siri sitini tano rwchapmani bagwi belai kheno chini thinangni chwrairok kha bachajaknani kok. Tamni bagwi bono kaisa gan ang kobokna se bwswngo. Do. O sikla borangwi bo jaduni rwchapmani tamno rwchap khwnarokhe belai kheno chanai. Sikla bura. Sikla bura. Sikla borangwi bwrwi mayangwi. Mar sinai dana nwng abo. Sikla bura. Sikla bura wngwi bwrwi mayang man ta. Sikla bura abo khoroksa borok saman tongo ano. Bo wngliya phano aphuru 45 years wngnai a borok. A borok ta? Ano sao. Buikhe kaijak thangbaio. Ang khe mas ma kaijak li ako naima bo. Ano khe hamjak ya da jora da gothok yang da khum da phuti yang kha mas maliya hinwi sao. Hwnkhe ang bono na nasigwi mwkhang bo, mwkhang tam khaisina hwno hwnwi ka kapjao. O kapmani nang jora jora thutu twi wansano khe, oh, omo bo rwchapmung kaisa ongkhor thangla. Rwchapmung tangkha swnamani hwnwi ang swnamani da rwchapmung no. Aw. Do, hwnkhe tei mungsa swngmung rok to tong? Swngmung to tongo, hai phano next o swngsinai ta. Do, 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 sure, do. Belai hambai hwnkhe. Aw. Buikhe nono hamya je share khai nung khe rwchapmung se swnamo, tamo sani na bo khe. Hamya share khai, bini abono rwchapmung, abo. Maya wngwi share khai nono khe. Dukhoni, abo. Prokash khai nung khe abo se. Rwchapmung to jesa rwchapmung phano abo dukhoni bo tongo, tongthokmani bo tongo. Abo to haino, abo to haino. Tongthokma rwchapmung no abo chini suk dukho, abono chini borokni life o borokni thinango dwkhwi hai mwsakjak. Do hwnkhe bo rwchapmung rwchapgra sini sini. Thasingo samani a hukni. Hukni, bo sang sagrama bo bini amo rwchapmano, ang bini amo rwchapnai. Aphuru rwchapya khe tini thang manglak. Thang manglak. Hwnkhe o ani garingo phaidi hima khe phiya ba bo. Khoroknwi ni rwchapmung se phiya bo. Bwrwi khoroksa, chwla khoroksa. Hai phano angno bwrwi, angno chwla wngwi kisa rwchap khna. Kintu last o se nwng description ma khaisinai, explain ma khaisinai nwng last o se. Do. Abo bwrwi sikang chwlano rwchap phuru. Garing nahalalai. Ayang bo rignai chamthi barkani juj khe waisano khum borjak. Yang chwla bo waisano duti kanwi wara, wara wngjak. Wngjak. Kintu bwrwi bo hamjagwi tongkha chwlano. Chwla bo hamjagwi tongkha, bwkha kok salai tongkha. Ani garingo phaidi. Hamjakma kok salainani. Hamjakma kok salai. Phiya ba buma bupha kwrwi ni aphuru sujungma kha ta kok salainani. Hai tai. A jorani kok thai jabo. Do, do. Obo khai Dokhin Ragini bai. Samung nai. Do. themaima bereng bereng. Nobar nanglang nado, tongwi tongthokya nado. Ani garing le suk suro suro, nobar nang suro suro, ani garingo phaide. O dasikon, ani garingo phaide. Bwrwi rwchapkha. Chwla rwchap phiyokha. Ang bwrwi rwchapkha to chwla to ma phiroknai. Bo pha phaino phaiya rwchapmungni bisingtwi. O naiti o naiti. Nini garingo phaile mano. Nini garingo phaile mano. Nini garingo phaikha hwnkhe lai tokha mo gwdam chanai. Phaiwi mangala gangle naiti. Phaile mangala gangle om naiti. Ang lai gra khata. Hwnkhe tei waisa bwrwi sakhe tokha mo gwdam chanai. Chwla khe hino tokha buma bai mwrwk di hino hojang garingo. Aw. Hwnkhe agi jora wngkha buma buphani kok khnao. Tabukbo khnao, hai phano baksa khnaya tongo. Tabuk phiya agini borok hwnkhe buma bupha je sao. Twisao athuk rom masa romna di hwnkhe bo masa romna hanai. Aswk khe kok khnao. Hwnkhe buma aswk sikla dur dur se. Tokha mogoda mwrwgwi tongdi hwnkhe bo mwrwgwi tongo. Oro bo kaisa chini borokni swrwngmung tongo. Buma buphani kokno khnadi. Buma buphani kokno khnaya ta tongdi. Buma buphani kokno khnaya khe kwpal beriman mano. Tei waisa bwrwi rwchap phiro. Aw do. Mwnai te dasiko nini ani le garingo phaidi, ani garingo phaidi. Tokha mogodam chabo thaisa se chano. Thaisani bodola thaiba rwano ani garingo phaide. Ni tokhale mogodam chabo thaisa se chano. Thaisani bodola thaiba rwano tobo ani garingo phaidi. O dasiko. Ringwi tongkho phaidi hinwi. Chwla taya saiphuru. Mwnaiti, o mwnaiti, nini gairingo phaile mano, tokhale mogodam chanai. Tokha mogodam chakha hwnkhe lai ama bai bujagano. Amale sawi rohoro, tokha mogodam rwngnani bagwi, mogodam tokha chanai bwlwi. Hai tongkho. Ni ahai rok tai ko. Aw. O rwchapmung phiya abo, abo paiya. Paiya. Hopung khe rwchaplai tongmano bo. Bo phaina naio. Yakamsa doglam ongkhoro. Kisa habwi thango. Aro mangsi guri ma tongrwnai rwchapmung. Jodi kwrwng hwnkhe, hopung kwrwng chai phano rwchaplai mano. Hai rok tai ko. Hai rok tai. Jadu Kolejani paiphlaimung kwrwi. Paiphlaimung kwrwi. Abo wngkha swi rwchapjaknai buya. Abo on the spot, log logi kokthai. Tabuk ang nono naisikhe nono rwchap mano. Tabuk rwchapkha, sujuta kawi blazer chumui bisingo genji kormo chumui chwla hama se paikhe. Abo rwchapjaknai, omo haikhe rwchapjaknai jat rwchapmung Jadu Kolejani. Aw. Aw, rwchapmung, o je Jadu Koleja nwng gwdalmani yagulo dara. Mane omono jephuru nwng profession hinwi romwi naharkha. Tabuk jora bomo hai rok environment mane, bomo hai khe rok tabuk swrwngmung rok nukjagwi tong, sikla chalai rok bising rogo ba tabuk kwtal achai rok bising rogo. Abo le abo kisa nini khukti khwnana muchungma. Tei bomo hai khe khawari bwskango phaina nang. Ang sabo nang, obo kaisa. Ye chikon chaka sajiri da. Chikon chaka sabo nang. Ang o Jadu Kolejano twiwi, obono ani langma wng sinai, bono ani bebak wng sinai, ang bono thwiyasak kwbagwi kobong thang sinai. Abo agini simpan tongmani, phiya bo teibo omo hai uansukmung phaima khe, 2011, jephuru ang Folk Music College o admission wngo, aphuru swrwngnani teibo ang lama manmani bagwi, ang kaham khe bo, Paisuri to swrwngwi maya, tobo ang je manjamani abo swrwngkha. Hwnkhe puila puila phuru stage rogo kakhang khe chini ayango octopad tamnai ang phuru Hemonto sai mano. Chwng program rok khai tong phuru 2011 rogo. Jadu Kolja stage o kaithang, "Hey, ta rwchap de. Hey, tongkho de," mo hai rok podre pod sao. Kwbangma. Hwnkhe angni bwkhao teibo khawaro. Ang lukurokni bwkhao bahai khe mono perform khainai. Bui modern rwchapmung rok to ja rwchabwi thangmano borom badam pai thango. Phiyaba je radio mwthak rwjaknai, TV channel se rwjaknai rwchapmungno lukuni bwkhao naharnani abo ang belai God no pray ma khaio. Bono ang ma sano. Hwnkhe boni bisingtwi to tei lukuni hamjakmung si kwbang. Boni bisingtwi ang tabuk sak jora stage rogo rwchap kha hwnkhe ongkhor di hinna liya aswk balai bangliya. Hajar jona nai tongkhe khoroksa khoroknwi tongwi mano. Hwnkhe rwchapmungni je modern rwchapmung rogo bo omo hai rok folk song chini Jadu Kolja rok bo kwbangma omo hai rok dai khlalaimani abo ang nukjago. Hwnkhe abo kha khaio, jotoni hamjakma, ani chaitokma ni bisingtwi wngwi tongna hwnwi ang poito chao ta. Do, tei khoroksa phuning phaijak yachak nai dara hwnkhe. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng pandao. Hello. Aw, phung kaham lamsogo. Nini puila mung tei kamini mung khwnai manlaikhe belai hamkuknai. Satrai ni Khungri. Jaduni kisa khwnana muchungmani. Aw, do, sagardi, bo bahai jaduni khwnana muchung nwngle? Ko. Ko. Miya bang durung bisa tang pai kha, bono kisa khwnana muchungmani. Dara buji de mankha? Muya bang durung. Muya bang durung. O, sikla pura khamani khamani abo. Oh, hai sina. Kisa khwnana muchungmani ta. Kisa nini mung tei kamini mung kisa khwnai mankhe ba belai hamkukmani ta. Ko Satrai ni Khungri, ani mung khai Khungri, para khai Satrai. Satrai. Aw. Aw, biyang side kwlai khe nini abo, chini nai tongnai bo sai manna twi kisa. Ayang Jompui. Jompui? Jompui jalani. Acha, do. Belai hambai hwnkhe call khaima bagwi. Aw, aw. Do, do, do. Khwnai tongdi chini panda. Aw, dara rwchapmung to ma rwchap lai sinai. Nini abo thaising bo request khaijak hwnkhe khoroknwi. Rwchapmung. Abo khoroksa khe sikla pura, hwnkhe bo khe ba sikla pura hwnwi kokthai saimaya ba muya bangdrung. Abo mane kwchar majani kokthai da? Puilani no. Muya ni bangdrung bisai thangma kya. Toksa tamono chano. Kami sak chalai kaijak thangma kya ang bo sabo bai tongno. Muya ni bangdrung sini na bole nwng. Aw, aw. Muya bisingo. Je kwlwi khe tongnai a je endul. A endul torwi thangkai, bono bangdrung wngwi thango. Muyano chasini chawi bo toro. Torwi brr birwi thango, abono hwno muya bangdrung hwno bono. A bangdrung abo khaka bo wngkhe guri khe bo khub sound khwnatok. Agini je Yamaha bike ni je khorang hai. Enfield bike khorang hai phuru kata. Oh, ei omo a bangdrung mothor khe bwswk tongthok. Hwnkhe o bangdrung no bo to chawi bisai thango. Bisai kaijak thangbai khe ahma kok ta iko. Do hwnkhe, rwchapmung bagwi thanglai sini. Baksa baksa nai tongna, ma kaijak wngnai rok bo. Do, do, do. Do. Abo hai wngnai tongkhe ang bai phai malai di, ang phai lain khe rwano. Do. Dokin. Muyani bangdurung birsai thang baikha, toksa tamono chano. Kami sakchalai kaijak thang baikhe, ang le sabo bai tongno. Bisi bo thangrwk thangrwk, mwkhang bo hoirwk hoirwk. Mwkhang bo jamura bukur kharwk kharwk. Tamo se khwlaina wngkha, tamo se khwlaina wngkha. Dungur le bocholo sichingjak mabuk, arang masa bo nangyo. Tamo se khwlaina wngkha. Buini le chatwi no ang chawi naikha, buini le chumtwi no ang chumwi naikha, buini tongtwi no ang tongwi naikha. Tobo se hamjaknai kwrwi ano. Tamo khlaina wngkha, muya bandurung birsai thang baikha, toksa tamo no chano. Kamini sakchalai kaijak thang baikha, ang ba sabo bai tongo. Ang ba sabo bai tongno. O naidi, nogo le tongkhai bo, nogo buwaijwk. Uro thangkhai bo, uro buyungjwk. Tongna se hakhoso rwrwng ani bai. Tongna se hakhoso rwrwng, tongnani lachimani. Barya khai barya, barya thang khwlai. Thaya kai thaya jori thang khwlai. Kami sikla mwkhang bura khwlaiwi tongnani nangwlak khamu. Buini le khwna twi wrong number bai bo wngya, tamo khwlaina wngkha. Buini le khwna twi miss call bai bo wngya, tamo khwlaina wngkha. O mayo le songmani muimung ne remsi, ani kwpal si dusi. Tamo khwlaina wngkha, chongwi maliya ang le. Mwtai le khasiya ano ta khwna. Mwtai le khasiya ano tangnai bo mwtai ta hwnjak lang thu. Mwtai khasiya ano tangnai bo bui bai ta khulumjak thu. Tongnani lachimani hani saka bai nokhani tola. Muyani bandurung bisai thang baikha toksa tamono samo. Kamini sakchalai kaijak thang baikhe ang ba sabo bai tongo. Abor khe mukti reke, rekeng tongjak kha tai ko. Buini khwna tei bukhi wrong number bai bo phola, phola, phola thango. Miss call bai bo wng lai phu. Bo khai wrong number hinwi malaina thangma bo mwkhang bura. Hingkai sarika switch off khai rijak jao. Malaina to malaina thangja jao ang sikla hinwi goi sui mwkhang nukya phano. Aw. Malai se ba mwkhang bura jamra khajang khe bui bo suri phai ta. Hairo dukhoni kok. Dukhoni kok. Aw, tei khoroksa phuning phaijak dara. Yasong nai jagina hingke. Phung kaham lamsugo chini Chokleng pando. Phung kaham dara no bo. Aw, phung kaham. Do puila kisa sinimung naina lagi rano. Bini khuktwi kaisa gan khalani yang khe mani ekdom bono nugwi ang tini ekdom o gan no muchungwi rikha ta. Do sagra di bo gan nako. Iko, o, wrong number bai malai mani hin bo kaisa gan ni ma tongo, bini ni be. Wrong number, aw. Nini kisa sinimung mankhe chanai do. Kisa kwchar. Ani mung bai ko yang Khowai Mayung Bekreng ni Sapan Debbarma. Do, tai mungsa se swngmung to tong, sini, Doctor Daunil no. Bono ai ko nugwi ang gan no muchungwi thang khai. Bo phaima jora ba muchungwi thang nai hin phai horma tha. Program nai tongthogwi tongna bwle? Sini pandarok nalai. Bono nugwi ekdom bwkha srang kha tini. Do, belai hambai hingke. Call khaiman bagwi. Ang bagwi gan dara do. Do, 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 do. Do, belai hambai. Acha, hambai. Boro chamo. Thajing khai mwkhang bura khai mayang mani. Hingke mo khai ui je bwrwi manai rok. Wrong number bai malai mani. Oh, wrong number. Tao to phone ni jora bwle. Hingke wrong number to ba jese hakchal phano kwbangma khwnao amchai rogo. Tamo borok kaisa phone ni kaisa bwrwi tam buyang ni sa siru wrong number phu. Wrong number malai phu rok hinwi khwnaya diba? Hamjak lai phu rok hinwi. Hingke obo wngkha abono twi no oro chamung bo swnamjak mani. Wrong number na? Obo khai swnammani taswk balai kha mobile nongkha malai bwswk balok kha ba. Hingke o wrong number thajing ni bo, tabuk ni no best khai, ma swnamo. Omo no swnammani karon no thajing go. Sikla rok no kha warinani. Bai warinai. Agini kokthai kwcham abono aswk bujiya. A kokthai kwcham no bo logi tongninai. Obono bo sapulok hwnkhe borok jeta bujimani hwnkhe Khwnatokjagwi ayang twi phano bahai khe hamjagwi man. Ang tei kisa kok sao no. Chwng cherai jephuru porio. Cheraino school o phwrwngnani sorkarni naharmung tamo? Cheraino sikha khai kuchugo tisanani phwrwngwi. Phiyaba cherairokno ruti bai se luk khai ma phwrwngrao. Ruti chario, khichuri chario. Phiya sorkarni naharmung khichuri chari bohok petwa khainani ya. Bohok torinani ya. Lekha pora phwrwngna se ruti bai luk ma khaigrao. O kapmani thangnani school thangna swrang rwna bagwi. O Jadu Kolija bo ang modern kokthai dai Jadu Kolejani kokthai kwchamno sokomornani abo ya. A kokthai to kwcham tongono. Tobo abo to lukuni bwkhao habri baigrana. Aboni bagwi se mono ang ma khai. Do, hwnkhe kisa khwnai malai no tabuk. Hwnkhe tabuk to ang bo je sing samani, wrong number ding kamo. Wrong number. Wrong number. Aboni yagulo ang sini live setting khainai rok kwbangma poriya hinwi sai tonglaikha, ang poriya bagwi thang. Do, o tangsa bai pelagrana. Hwnkhe omo bo same. Sini joto call khainai rokno koinai dakti dakti khlai call khailai di. Chwng o tangsa paimani yagulo nokni phone yachaknani bwkhak thanglai hwnwi. Tei o tangsa paimani yagulo ang live chatting porinani bwkhak bo thanai. To hwnkhe. Dokhina gini do. Abo khai wrong number bai malaimani. Malai kaijakmani da? Bobo kaijak bwkha tongthokjak kha tai ko. Wrong number bai malai khe bini hamjakma bo mankha hwnkhe bobo. Nabo naithokna. Amo hai khe swnam manta. Mayole khuluma sokha guriya, o kwpalo guri masi. Kwpalo gothok masi. O kwpalo guri masi. Mabo koriya, phabo koriya, habale swkangni kerang koromo, swi swngya manja masi. Aguli tauni kerang koromo, swi swngya manja masi, wrong number bai malai masi. O jadu. Nokha bo kosomni watwi, tongma bo kosomni toktwi. Wrong number bai ang le malaiwi Boikhonto puri tongtwi. Boikhonto puri le kebo nugwi ya. Mose Boikhonto puri. O jadu. Amini khikrok thapola nangya, daphona wana liya. Sakni hamjak twi ang le mankha bo, khani chajak twi ang le mankha bo, ang le tai wana liya. Kamile naikhwla kaliya twisa, khaja naikhlai bo risa. Yapurwi dengsa risawi naiba kerang le koromo thaisa. Kerang le koromo bokhogwi naiba rangchakni kotora thaisa. Rangchakni kotora bokhogwi naiba rangchakni toya yasa. Oi, rangchak le jadu bai nukhung khawi tangwi chapuru tayasa tagwi rwano nono. Airok tai ko. Belai rwchapmung khwnaini mwnwi kothok ba jesphano enjoy khailai phano. Oro bising belai emotional bo tongo, hai da dada? Emotional tongo. Chini kwbangkuk phone bo khailaijak ba, tei se phone chwng maya swklai phini. Do, do, do. Hingke baksa baksa phone maya rok hinwi rok. Do, do. Chini khoklaijak hai diba? Do, do. Phung kaham lamsogo chini Chokleng Pando. Phung kaham lamsogo ani khorang khwnai de man? Kisa dara kom kom phaio. Ang yang Bisramganj ni se, ani mung khe Topon Debbarma. Ani khorang kaham khe khna sugya hai da? Khwnao, khwnao, ta clear wngkha. Aw, do, sagar siri, siri. Hingkhe ang aswk je proti sombar ang kheno try khaimani nongno Doordarshan kendro, lanji sidok maya tako. Aw. Abo tam si karna sidogwi maya ang abo to sai maliya, le busy mang hwnwi sai tong, tini to mankha. Aw. Hingkhe o tini rwchapnai. dara no belai kheno hambai ma rwo. Tamni bono mobile simi se nugo. Agi hingkhe to tabuk to TV se sorasori nugo, doba current kwrwini bagwi nai tabuk se nugo ang bono. Bono belai hambai ta ko. Hingkhe abono dara thani kok kaisa tong bahai male o hamjakma bai maya mani. Abo tamo ba, bobo okra bobo chwrai hai ta ko. Hamjakma bai maya. Abo kaisa proshno tani. Hamjakma bai maya, bobo okra. Bobo okra. Kutuk tuk lai thangari. Ang je saimanmani hingkha khe hamjakmani bai maya. Phiyaba ang saimanma khe hamjakmani no kotor. Ha saka o hamjakmani slai tei kotor kwrwi. Hamjagwi se bono maya khaio. Chwng borokno hamjakyawi maya khaya. Ang suppose ani bwrwino ang jephuru college o puila nugo. Ang bono waisa apple sertam pai rio. Abo tamni bagwi ang hamjakmani bagwi bono hamjagwi pai rio ta. Tar mane hamjakma kotor ani bo uansukgo ta. Thik, thik. Acha, acha. Acha, tei kaisa ani kobongmung hwnkhe rwkho, sisi kherok bomo mamani hwnna kaisa gana kisa ang request khaikha nono tini rwchapna bagwi. Abo tabuk no rwchap pai bwla sa. Aje kamo, current disturb wngkha, current disturb wngkha. Current karone ang khnaliya nangkhe. Do, do, do. Do, do. Nwng abo mankha khe teisa skip khai naisidi ta. Swkango soi naisidi, reel soi teisa naisidi ta. Acha, acha, acha. Do, belai hambai. Acha. Do, belai hambai hwnkhe, nono tini puila first, chwng call mani chwngbo bini bai, bini bai ani jora khapi gana tini. Ang bagwi bo waisa phano try khaimai maya hwnkhe tini ang bai malaikha. Tini bai nuklaikha malaikha. Aboni bagwi o takhukno bo Chuchu walangma dingra chempai bari kaimani kumari sobai, bono ang teibo se yapharo ani bwkhaktwi hambai. Hambai. Aw, tabuk bo rwchapmung rwchaplainai hwnkhe dara, bodi time ni rwchaplainai? Tabuk rwchapmung. Oi. Ang obono kaisa lukuni bwskango khwnana muchungmani. Aw, aboni yagulo ang yang rwchapya sin swkang. O answer maimani yagulo live chatting porisinai tei YouTube live chatting. Do, do. Sagar sini namo. Abo sini rwchapmung. Tabuk bo buini sei kuchugo tongo. Ang abo uansugo. Hwnkhe naidi, sini je tabuk modern rwchapmung rogo, ba kwbangma foreign country rogo nugo je rap song rwchaplaimani. O rap song to phaimani bisi balok yakho. Ang je simani mote bwswk bosor le wngkha saimanya to bisi wngkhana, 20-25 bosor wngkhana. Do rap song phaimani. Phiyaba sini khe 1000 bosor swkang se rap song tongo. Hwnkhe baksa borok rok mwnwi dui. Tamo bo ni amo ulta pulta kok sai tongo. Amtwi ya. Ang proman rina naio je sini rap song bahai tong. Bahai tong. A rap song abo omo hai kheno proman wngo. Sini je Goria. Tiprasani mwtai kotor wngkha Goria. O Goria to chwng bono phungo khai tok mwtai ratharo. Hwnkhe sarigo hwnkhe tamo khlai? Sarigo hwnkhe Goria khibnani swkang. Waisa baino leta pota khai baksa nwngjak pheklaijak. Epre Goria wasok balai nokbrum nokbrum bo riwi thanglaio. O Goria mansingaro, o nogo tamo mwswi kosok. Ei, ni nogo taklai rabaya sabaya maisok. Hwnkhe kintu o je Goria nokbrum nokbrum toksa bai mwtai rio, toktwi bai yakung surugo. O yakung suruk phuru khulumruk phuru. Yang kephek mwsalai abo chana hwnwi bo phaiya budum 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 kintu ochai bini lama bo. Laisok kamai thali kama jok phaidi baja phaidi nono jabo chamar mon mar na kintu abo kaisa rap ya doba. Nwng kha khabijak, khabijak na. Same. Hwnkhe sini la abo agi si tongo hwnkhe tar mane chwng binse kuchuk ma hwno to ang khai. Hwnkhe abono ang tabuk kisa khwna rwmano. Do, abo khwnanai swkang kisa live chatting pori lai sini dara. Jara jara khaijak tongo, kwbangma live chatting khaijak. Chokleng pada phung kaham bo khoroksa, sini bosong borokno Rajesh Debbarma bo Bangalore ni simi nai tongo sini panda, Chokleng panda. Hwnkhe bo khe muchungjago sumui bai khe rwchapmung tangsa khwnanani. A rwchapmung bo made mankho. Nwng muitu ano abo khwnana muchungjak tei bo. Tabuk tomung issue malai kha hwnkhe ba? Do, do, do. Khwnai manano, takhuk nwng nai tongdi sini panda. Hwnkhe Daniel Debbarma bo Khumulwngni bini koimung hwnkhe, Basi Kwprani tam punjua bura da tam swiwo. Basi Kwprani punjua. Ei. Amo ar sam khra, ar sam hwnkha khe abo khai dialogue si abo kaisa. Acha, hwnkhe dialogue phano ma khna lai sini de. Rimana. Tei khoroksa tongo Liton, Khowai Podobini. Nenu gari bai thutaijak, ar thutai thwichung mani. Thutai thwichung mani ar. Abo khe bwrwi ma yang khata kaijak mani no yakai thangjak jol jagwi swlai ma abo. Do, abo khwnai ma lai le, kisa kisa ma khna lai sini. Kisa kisa, aswk joto khwnai. Hwnkhe tei khoroksa tongo, bini address se swiliya, bo sring srok wngjak. Aboni rwchapmung bwkhak thanglai sini. Hwnkhe ang obono sang khna rigra ono bahai khe chini o rap song phaikha, o rap song. Do. Baba yoi, baba yoi, baba Goria raja yo. Baba yoi, baba yoi, baba Goria raja yo. O baba yoi, baba Goria yoi. O baba yoi, baba Goria yoi. Aha. Ang naidukna, jija, jiri. Baba Goria nono ha, bisi bisi khali khali samari ma hanya mare hai jaklai bo. Jesa phone de nukhungo sana bagwi ningna bagwi chwngno no laisa kamai jale kamai bai bumung gora nono chwngno bo bara gora logi tei ringo. Aha, asuk phaji baja phaji baba Goria raja nono chwng khulumwi ringjao do. Sana hwnwi bo phaiya, nungna hwnwi bo phaiya. Chini dada le maya ni gwnang, bono sinanya phaio. Hoi, hoi, hoi. Hoi Goria, hoi. Joitor bo thango, buisango phaio, baba Goria phaio. Joitor bo thango, buisango phaio, baba Goria phaio. Jana hwnwi bo phaiya, nungna hwnwi bo phaiya. Chini baba le maya ni gwnang, bono sinanya phaio. Hoi, hoi, hoi. Noksa bai mwtai rwo ha, baba Goria nono tokti bai yakung surukgo, taklai tokti khali tongnani bagwi. Aha, nokbrung nokbrung ma, brung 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 khai kaham tongnani. Aha, mungsa dosa soda kwrwi khai chwng sabo tongna bagwi nono chwng khulum rwgo. Baba Goria, chwngno kaham khai tonwi jadi bisi tin kolok ha, lamba lang kolok hinani borok khai tongwi mano. Baba yoi, baba yoi, baba Goria raja yoi. Baba yoi, baba yoi, baba Goria raja yoi. Balo re balo, balo. Hoi, hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. Hai rok ta. Hai rok. O kwchar je rap. Abo chini tongwi no tongo. Ang abo bahai khe wngkha. Jephuru chini chuchu song. Nokhla mwtai lai tong Goria no yakung surugo. Yang chwng cherai cherai mwsai bahalaio. Kintu chini pal baksa rok abono khel khaya. Hwnkhe ang naisigwi naimani, "Are, o rap song hai wng tong bwla sa." Hinwi ang age wng kota, mane, uansuk kota, "Are, mo kisa different, mo kisa alaida." Hwnkhe kusu sikla sokre rang kha, aphuru bo, thik khna sikla, chini rap song aboni sai sik, age se kuchuk tong bwla, hinwi bai ta kota. Do, hwnkhe hai tei sir, last phone ya sana le. Do, do, do. Tini pandani. Phung kaham, lamsugo chini chokhleng pando. Phung kaham, sir. Phung kaham, do puila nini kisa sinimung, sinimung na. Ani mung, ani Suhel Murasing, sir. Aw, kami khe biyang kha? Ani para hingke emne Kotichori tongo, Uttar Pradesh ni, sir, tini live o phaidi tang. Tabuk at present Uttar Pradesh o na? Aw. Aw, hingke to sini panda, to YouTube bisingtwi nai tongo, hai da? Aw, aw. Sini da ni logo, boni khorang belai no khna tongo. Tamo hingke boni jadu ni tamo do. Boni dialogue rok no khub interesting wngkha da. Aw, aw. Dara. Khorang belai khna to. Hingke boni dialogue rok no besi khe interest nanglaio tang. Ani bagwi bo tini live o phaikha, thangkha boni khorang kisa, boni kisa, kisa tamo sana muchungkha boni kok. Aw. Hingke tei mungsa se kok rok swngmung to tong nini be, darani rwchapmung related mungsa se swngmung to tong nini le question. Ani de. Aw. Darano. Ani question, question to kwrwi tamo hingke ang boni emne YouTube rogo boni khorang rok no search khe boni dialogue rok nai khub ma mwnwi o. Do, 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 do. Kebo, kebo kwrwi ani khe oro hingke borok, borok bo kwrwi aswk hingke ba. O mobile rok ni time pass khai tongo ta. Aw. Do, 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 do. Do, belai hambai singkhe panda rok, enjoy khai tongna bwla chini je Doordarshan bwkhak twi luaji jak. Ang daily no thanayo kan kisa sakha ni ongna aswk nai maliya live rok. Ang daily no nai tong. Aw, aw. Do, chini panda choyawi nai tongdi, haikhe ni jora jora jephuru sep mano samung ni kwcharo phano, omo entertainment rok nai nango hai da. Aw, aw. Do. Do, belai hambai hinkhe. Chini Uttar Pradesh ni, khoroksa chini belai kheno khachuksa chini o pandani. Bobo jephuru jora mano call khaio. Aw, belai khatung ma tongo. Aw, chini rwchapmung, chini mwsamung, chini hukumu, chini mukumu. Borok phatar hasteo tong phano, hamjakmani bisingtwi borok nai tongo, ba bongni bo kwbangma samung tongna, ba duty tongna. Duty ni kwchar majaro, abono khe hamjakmani. Boni slai hamjakmani tei kotor kwrwi. Aw. Abono hamjakmani ta chini hukumu rokno. Do, hwnkhe thaichungo khoroknwi khoroktham request khaijak tongo, abo thanglainai ta, nenu gari rok bai thumlaijak tongo. Nenu gari. Hwnkhe aboni slai swkang je sumui khwnana hwnmani. Aw, do. Phiya ba ang sumui le. Aw, nini yago to sumui twijak, sumui bo twijak nukha. Ma de mankho hwnma rok, aborok ang aswk tale tamya do. Aw. Ang lukuni bwskango nakar sano. Aw. Chini Tiprasani je siri sitini je tammung. Omo bai obo o sumui wngkha abo. Hwnkhe haini bagwi ang bo aswk tamwi maya phano. Kisa kisa sotrwngwi naio. Ba bui tangsa se rwchap khwna rwngkhe chachuya tamnai ta. Phiya rwle rwngsukya kho. Rwngya kho. Hai phano bo je samani le ang abo tamwi naijak ya. Ma de mankho nwng ano hwnmani. Abono karwi. Abono karwi. Tei kaisa khwna rwano. Panthor mwchangwi tongkha yongla khorang. Abo kisa khwna rwano ta. Panthor mwchangwi pungkha mani. Aswk le wngya do. Do. Do, khwna lai hwnkhe. Hwnkhe nwng jadu kolija simi ya ta, omo tam twrwngma wng hai ta, dara. O sarinda bo kisa kisa tamo. Ang obo tam bai phai mala, phai himaro khwna rwano. Mala. Je scale rok check khainai, usrok. Panthor mwchangwi pungo. Kisani bisingo chini panda pailai mwthanglainai. Do, hwnkhe. Do, hwnkhe. Chini joto panda nai tongnai tei joto call khainairokno belai kheno hambai. Tei joto. Wngkha na? Ready? Ready. Do. Do, hwnkhe tini sak jora aswk nung laisini dara, panda tangwi jora se chini khajakba, tangwi hwnkhe, last nwng kisa kok rok tamo kwcharmung tongnai, short khe, just. Short khe kwcharmung obono, norokni hamjakmung aswk khe ang manwi tongo. Norokni hamjakmung teibo nango. Omo hai kheno hamjagwi tongdi, tabuk hamjakma hai khe teibo kwbang kwbang hamjakdi. Tangla hwnba chini hukumu, chini mukumu, chwng ha nokha tal sal kwthang tongsak, kwthang khe torinani, ang saktar twi, nwng saktar twi, nwng saktar twi ang ma saktharnai, ang saktar twi nwng ma saktharnai. Chwng chinino chwng ma hamjaknai, chinino sabo hamjaknai ba. Chwng chini no chwng no ma hamjaknai. O kokno ang jotono kwcharo, joto nai tongnairokno. Ani kwbangma panda khaitani. Oro je tini kok satani ba rwchapthani kwbangma chaya chuya tongwi mano. O chaya chuya rok tumung tongkhe norokni bwsa, norokni takhuk, norokni nokni phai borok omo hai khe uansugwi ano nakar di, abo se. Do, belai hambai dara, nwng tini jora rok phaima bagwi, chini panda phaima bagwi, tei joto chini tamkwrwi rok phainai rok belai kheno hambai. Aswk jora sawi chini joto nainai rok belai kheno hambai, tei call maya rokno bwskang mande hai khe ba tangsalo hainai teisa malai phinai, tei kubun singer tubui, aswk jora sawi tini ni Chokhleng panda rok paikha, jotono hambai. Hambai.